Aleluya. Stel op, stel op, e kosnan rumannan stimá. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Yes, moro bon dia, Randolph. Nos ruman Randolph, Dios bendiciona bo den mente aki. Ruman Giovanni, bo tambe, Dios bendiciona bo, rumannan. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Yes, Tata Santu, danki, Señor. Danki, oh mi bon Dios, aleluya, bo poder, bo gracia. Oh Tata, danki, oh Dios, pa mi bida, mi kas, mi yunan, nos nietonan, Señor, oh Dios. Danki pa mi kasá, Profeta Zoraida. Danki, oh Dios, Tata, pa bo no, pa, pa bo, pa, pa e ministerio, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu den mente aki, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, oh Dios, pa salú, oh Dios, pidi salú. Danki, oh Dios, pa bo intervenshon divino den mente aki. Danki, oh Dios, bo palabra, oh Dios, ku ta prioridat den mente aki. Danki, oh Dios, pa tur kos di abo, Señor, oh Dios, den e dia djawe, Tata. Danki, oh Dios, pa guia di bo Spiritu Santu den mente aki, Señor, oh Dios. Laga bo palabra, Señor, oh Dios, posishoná su mes, oh Dios, un kaminda mam den un por yega. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki, Señor. Danki, oh Dios, pa den mente aki, Señor, oh Dios, e unidat i un akuerdo di orashon. Danki, oh Dios, pa tur kos di abo den mente aki, den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Mm. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Mm. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios. Mm. Gloria na Dios. Shairon Yanga, mi ruman, nos ruman stimá. Dios bendishoná bo tambe den mente aki. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios. Danki pa bo palabra. Danki, oh Dios, pa tur kos di abo den mente aki den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Mm. Sí, Señor. Aleluya. Oh Dios, bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, den e mente aki. Un mente tremendo, un mente, Señor, oh Dios, glorioso, aleluya. Danki, Señor. Ruman, e mente aki, e mente aki ta mente bendishoná. Sabi ku Dios, sabi ku Dios ta, sabi ku Dios a lanta bo, e Spiritu di Dios a lanta bo, pa bo ta den unidat di orashon, den un akuerdo di orashon pa tur mainta, pasobra esaki ta e pan di kada dia den e presensia di Dios. E presensia di Dios pa bo tin éksito i prosperidat den bo dia djawe, pa bo dia djawe ta bendishoná. Awe ta un awe ta un dia, un dia 22 di òktober, djarason, un dia bendishoná, un dia ku Dios ta stipulá pa abo, pa abo ta un voorbeeld pa tur esun ku ta rònt di bo, un dia ku Dios ta stipulá pa su palabra, o Dios ta prioridat den bo bida. Aleluya. Gloria na Dios, Tata Santu, danki Señor, o Dios. Danki pa e lus di e dia di awe. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu awe. Danki, o Dios, ku tabata prioridat di nos bida awe. Danki, o Dios, ta naba nos bo yega yama i grita, Señor, o Dios, bo ta kontestá. Danki, o Dios, Tata, pa nos yunan, nos nietonan, o Dios, unda ku nan ta, nan lo ta bendishoná, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa nos idioma papiamentu. Danki, o Dios, pa nos tur antianonan, o Tata, den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki, o Dios. Danki, o Dios. Bendishoná bo ta, Tata, den mente ki e palabra ta bibu. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Tata, ku ta serka bo nos por bin. Ta serka bo nos por bin tur mainta, Señor, oh Dios, i engrandesé bo nòmber. Na abo tur honor i gloria, paso Señor no tin manera abo, no tin no, no tin riba bo, Tata Santu. Danki, Señor. Danki, oh Dios, pe mainta ki tu mainta tremendo bendishoná. Un mainta, Señor, oh Dios, kaminda bo palabra ta prioridat. Un mainta, Señor, oh Dios, tur honor i gloria ta bai na bo den e nòmber di Yeshua Masih, oh Dios di gloria, aleluya. Yes, Randolph Sanchez, Dios bendishoná bo, mi ruman stimá, aleluya. Nos ta bai p'e. Oh, Rabba Santo, kòrda bo no lubidá ku lubidá ku nos ta ora ki riba Facebook, nos ta riba YouTube ora ki Shetor mi ta nos nos ta riba Facebook tambe direct ke mei nos ta riba nos ta riba sintonia tambe di radio Frekuensia di Shelu ke mei nos ta tres en uno. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, danki Tata, oh Dios Tata, laga bo Spiritu Santu, laga bo Spiritu Santu, oh Dios, posishoná su mes den tur kos, Señor, oh Dios, den mente aki, den e nòmber di Cristo Jesus, aleluya. Gloria na Dios. Tremendo bo ta, Dios. Ta bo ta Dios Todopoderoso, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Yes. Oh, gloria na Dios. Ora basanta rabosoto rebesia tarabasanto. Oh, rebesia tarabasoto. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki, Señor. Bo poder ta tremendo. Bo poder ta glorioso. Bo poder ta tur kos, Señor, oh Dios, paso no tin riba bo. Lokualnan ku abo kuminsá, nunka por keda na mitat. Den e nòmber di Cristo Jesus. Randolph, Randolph ta tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Señor. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, Tata Santu, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Mustra nos bo kara, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, Rabba Santo Robo Sete. Y alalaba Santo Robo Soto, aleluya. Oh Dios, un mainta asina aki, Señor, oh Dios, den bo presencia, un mainta asina aki, oh Dios, glorioso, Señor, oh Dios, huntu cu nos rumannan tur huntu den e nomber di Cristo Jesus, Señor. Oh, Rabba Santo Robo Sete, aleluya. Yes, sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Yes, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor, oh Dios, aleluya. Bendishoná ta e mente aki, Tata Santo, aleluya. Danki, oh Dios, pa tur nos rumannan ku ta huntu ku nos awor aki. Danki, oh Dios, pa e unidat di e kurpa, manera Beibel ta papia di dje, Tata Santo, bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Señor. Yo p'esei, pasá ta bisa den e buki di Juan, e buki di Juan kapítulo ocho versíkulo 36, P'esei, si e Yu hasi boso liber, boso ta liber di bèrdat. Danki, Señor, o Dios, p'e dia djawe, o Dios. Danki, Tata, o Dios, bo palabra, o Dios, ta tremendo. Danki, o Dios, pa tur kos diawe den mente kiko nos por ta bendishoná. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios. Oh, sí, Señor. Danki, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu den mente ki aleluya. Hesus a bisa den buki di Juan kapítulo 14 versíkulo 23. Hesus a bisa, si un hende stima mi, i warda mi palabranan, mi Tata lo stim'é i nos lo bin serka dje i biba serka dje, i bèrdat lo e biba den dje. O Dios, danki pa bo palabra den mente aki. Danki, o Dios, pa nos kada un, Señor, o Dios, den e mente aki, Señor, o Dios. Den bo presencia, Señor, o Dios, den momento ku bo ta papia, den momento, o Dios, ku nos bo grita na bo, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Laga nos, mi ta habri e Facebook tambe ora ki direct. E bo tur kos nos ta, ruman. Nos ta habri Facebook, anto un beki e radio tambe ta habri direct shetor net net, amen. Me nos ta bai traha masha tremendo bo kobe bunita pasobra poko poko tur kos ta built up mi rumannan stima aleluya. Mi wak ku mi ta bèsa kos ki awor aki asina ki pa nos ta fuerte den tur kos aleluya gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Asina ki, asina ki, asina ki lokual, todo lokual ku Dios ke, nos ta hasi. Aleluya, amén. Gloria na Dios. Sí Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Tata danki o Dios p'e dia aki Señor o Dios. Aleluya. O Santo Robo Sete Rebe Sia Daraba Santo. O Robo Sonto Robo. O Raba Santo Robo Soto Rebe Yalaba. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Oh Dios di gloria, danki Tata. Danki Señor, oh Dios, p'e meinta aki, Señor. Un meinta den bo presencia. Un meinta, Señor, oh Dios, ku mi ta abo, oh Dios, Tata. Abo ta prioridad den nos bida. Un meinta, Señor, oh Dios, ku ta abo plan, Señor, oh Dios, ku no ta plan di hende. Un meinta, Señor, oh Dios, ku taba stipulá, oh Dios, pa tur kos ku ta di abo tuma lugá, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios. Laga bo palabra, Señor, oh Dios, keda prioridat i guia nos den e meinta aki, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, bo Spiritu Santu ku a lanta nos den mente aki. Tata, pa nos por bini huntu den un akuerdo, Señor, oh Dios, ensalsá bo nòmber, engrandesé bo nòmber, Señor, oh Dios, pasobra tabata meresé tur honor i gloria. E gloria ta di bo, i nos ta bini huntu, Señor, oh Dios, pa ensalsá bo nòmber, na bo tur honor i gloria. Oh Dios di gloria, mente ki ta un mente tremendo, un mente bendishoná, un mente, Señor, oh Dios, kaminda bo palabra ta prioridat, un mente, Señor, oh Dios, kaminda ta bo kuminsá tur kos, un mente, Señor, oh Dios, kaminda ta bo bisa laga ta lus, un mente, Señor, oh Dios, Tata, kaminda nos sa, oh Dios, ku ta bo desun ka lanta nos i ta bo lo bai nos dilanti den e dia djawe, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Señor. Danki Señor, oh Dios, e palabra di bo ku ta tremendo den mente aki den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Gloria na Dios. Sí. Sí, Señor. Tata, posiciona bo mes. Posiciona bo mes den e mente aki, Señor, oh Dios, camina man di nun por yega, bo si ta yega. Bo si a yega, Señor, oh Dios, Tata, anto bisa, anto Tata, mustra nos e caminda. Oh Dios di gloria, danki pa nos yunan, nos nietonan tur den dia djawe, Señor, oh Dios, Tata. Tata, unda ku nan ta, Señor, oh Dios, Tata, dor di nos den bo presencia, Señor, oh Dios. Bo angelnan lo kampa na rònt di nan i protehá nan, Señor, oh Dios. Tata, nos ta, nos ta yama riba protekshon pa nos ser kerinan, nos nietonan, nos yunan, tur, oh Dios, ku ta rònt di nos, oh Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, posishoná bo mes den e mente aki, posishoná bo mes glorioso den e mente aki, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Nos ta yama bo danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, p'e Dios ku bo ta e poder di abo, Señor, oh Dios, tur kos di abo. Danki, Señor, oh Dios. Ku nos ta por yama riba e sanger, e sanger presioso, e sanger, oh Dios, ku a trese purifikashon, e sanger ku ta hasi tur kos den e nòmber di Yeshua Masih, oh Dios di gloria. Ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá den e mente aki, oh Dios, riba nos, oh Dios, riba nos tur, oh Dios, dor di nos den nos kas. Bendishoná, oh Dios, na kada un, Señor, oh Dios, ku ta huntu ku nos den unidat, den un akuerdo di orashon tur mente, Señor, oh Dios, pa nos por ensalsá bo nòmber huntu, Señor, oh Dios, engrandesé bo nòmber i grita na bo, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Danki Tata. Danki Tata mente ki ta mente ku bo ta ministrá. Danki Tata, oh Dios, nos ta nos mes disponibel. Disponibel, oh Dios, pa bo ministrá den nos bida. Tata mente ki, oh Dios, tur mente ku nos tur ta bini, oh Dios, den un akuerdo, den un akuerdo, unidat, un akuerdo di orashon, Señor, oh Dios di gloria. Tata, oh Dios, pa bo por yega, oh Dios, Tata, pa nos ta huntu dilanti bo trono, dilanti bo trono, oh Dios, e trono di sabiduria, e trono di konosementu, e trono kaminda, oh Dios, ta abo ta ministrá, ta abo ta papia den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, ministrá den mente aki, posishoná bo mes, oh Dios, kaminda manden un por yega den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, e mente aki ta un mente bendishoná, un mente glorioso, un mente kaminda nos ta hisa nos mannan na bo den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Danki Tata. Danki, oh Dios, pa den mente ki Señor, oh Dios, tu mente tremendo, un mente glorioso. Tata, bendishoná, oh Dios, Tata, nos ruman Rentolf Sanchez, Rentolf Sanchez den mente ki, oh Dios, di gloria, aleluya. E poder di abo, bo Spiritu Santu ka guia Randolph, Señor, oh Dios, Tata, ka lanta guiador di bo Spiritu Santu i bini huntu ku nos den unidat, un akuerdo, Tata, oh Dios, Tata, pa engrandesé bo nòmber, alsa bo nòmber, Señor, oh Dios, i nòmber riba tur nòmber. Bendishoná ta Randolph Sanchez den mente ki, Tata, oh Dios, ku abo bira prioridat den su bida, ku ta bo palabra posishoná, oh Dios, den su bida. Tata, danki, oh Dios, ku e sa, Señor, oh Dios, ora kuminsá meinta sinigi den bo presensia, Tata, ku bo pan di kada dia, Señor, oh Dios, ku abo lo bai dilanti, oh Dios, mete un dia bendishoná. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, Tata, bo palabra, oh Dios, ku ta bai su dilanti, oh Dios, den dia djawe huntu ku nos. Ta p'esei, oh Dios, e mente ku nos tur ta yama, Tata, danki, oh Dios, pa bini Randolph Sanchez. Danki pa bida su yunan, su nietunan, oh Dios, danki pa bo boluntat, danki pa bo palabra, danki pa tur kos di abo den mente ki den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Bendishoná ta Randolph Sanchez den mente ki Señor, oh Dios Tata, ku a bini huntu ku nos, Tata, oh Dios Tata, dilanti bo trono, dilanti bo trono, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, Bo trono kaminda bo ta ministrá den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Posishoná bo mes, Señor, o Dios. Posishoná bo mes, Señor. Posishoná bo mes, o Dios. Danki, o Dios, p'e atmósfera. E atmósfera kaminda Randolph ta awor ki Señor a kambia kompleto. Danki p'e Spiritu, es presensia di abo. Danki, oh Dios, pa su orashon ku ta elevando na bo ki Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, Tata, ta yega dilanti bo manera olor dushi, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku tabata Dios Todopoderoso. Danki, oh Dios, ku tabata ministrante hende ta ministrá den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Posishoná bo mes, oh Dios, kaminda den tòlf ta na e momento ki, Señor, oh Dios, Tata, pa sabiduria i konosementu. Manera bo ta bisa den buki Lamentashon, kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23, Señor, o Dios Tata, ku tur mainta, Señor, o Dios, bo miserikòrdia, bo, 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 bo kompashon ta nobo, nobo, to limpio, o Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor, o Dios, ta bo palabra. Danki, o Dios, ku no ta nada di niun hende. Danki, o Dios, ku ta abo, Señor, o Dios, bendishonando su yunan ku su nietonan, o Dios, ku Randolph su yunan ku su nietonan tin éksito i prosperidat riba e dia djawe. Bendishoná, o Dios, Tata, su trabou. Bendishoná ta su kas. Bendishoná ta su komunikashon ku e tin diariamente ku tur hende ku ta rònt di dje den e nòmber di Kristu Hesus, o Tata. Ministrá den su bida, ministrá den mente ki Señor, oh Dios, camino manden nun por yega den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Señor, danki Señor, oh Dios, locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Danki, o Dios, ku Randolph su bida kubrí ku e sanger presioso di Kristu Hesus. Danki, o Dios, Tata, ku ta abo, o Dios, Tata, e kaminda ku ta kanta un kaminda bendishoná. Danki, o Dios, kada un stap ku e talta pa yega mas serka di bo. Danki, Tata, o Dios, Tata, ku ta abo boluntat ta boluntat i ñuende den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta, Randolph. Aleluya. Nos ta bin ku nos ruman Eugène Jansen. Aleluya. Danki Tata o Dios pa bida Eugène Jansen den mente ki 22 di òktober 2025 si 2025 o Dios ta rason. Danki Tata o Dios Eugène Jansen ta huntu ku nos Señor o Dios Tata ku ta aba bira prioridat den su bida ku ta aba ta Dios Todopoderoso ku ta aba ta Dios lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat den e nòmber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria. Bendishoná, o Dios Tata, Eugène Jansen den mente ki Tata, o Dios, ku a laga bo palabra bira prioridat den su bida. Ku abo ki ye, Señor, o Dios Tata, ke por yega un kaminda manda e no por yega den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, ku Eugène a bini abo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo. Laga nos tur yama na Dios Tata, Danki, o Dios, pabia di Eugène Jansen. Tata, danki, o Dios, pa su bida, danki pa bida di su kasá, Señor, o Dios. Danki pa bida di su ser kerinan, Señor, o Dios. Danki pa bo palabra, danki pa tur kos di abo den e bida di Eugène Jansen, e mente ki bendishoná Eugène ta, o Dios di gloria, e mente ki huntu ku nos tur, huntu ku su rumannan, o Dios, dilanti e trono, dilanti e trono di Dios, o Dios, e trono poderoso, e trono, o Dios, Tata, o Dios, den bo presensia, e trono kaminda di sabiduria i konosementu, e trono kaminda tur o Tata, tur lokualnan ku nos ta di bo no por tene nan, e o trono ku ta spiritu di bèrdat ta ministrá, o Dios di gloria, aleluya. Tata, danki, o Dios, pa Eugène de Meinte ki ta huntu ku nos, Tata, o Dios, engrandesiendo bo nòmber, Tata, o Tata, gritando na bo, o Dios, pa un milager di bo. Danki Señor o Dios pa su kasá Señor o Dios Tata ku ta someté. Danki pa spiritu pa spiritu di obedensia entre nan dos. Danki o Dios pa bo por ku bo posishoná bo mes o Dios. Danki pa e milagro. Danki pa sanashon den nan bida o Dios den nan nòmber di Cristo Hesus. Un purifikashon kompleto ku e presioso sanger ku ta e sanger di e Mesias. Aleluya. Gloria na Dios Señor o Dios. E palabra di bo ta tremendo. E palabra di bo ta glorioso. E palabra di bo, Dios Tata, ta na abo. Nos ta grita pa lokual no ku ta di abo sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, mi hende ki ministrá, Señor, o Dios. Ministrá, o Dios Tata, o Dios, danki pa bo Spiritu Santu ku ta kaminda Eugeniasta awor ki atmósfera a kambia kompletu. Tur lokualnan, o Dios, ku tin ku sosodé, laga nan sosodé. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios. Bendishoná Eugenta den mi hende ki, Señor, o Dios Tata, o Dios. O Tata kaminda ta awo ku atmósfera a kambia kompletu. O Dios di gloria, aleluya. Tata danki Señor, o Dios. Danki pa bo palabra. Danki, o Dios, pa bo danki, o Dios, pa bo grasia. Danki pa tur kos di abo, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Bendishoná. Bendishoná ta laga nos grita aleluya. Ban grita aleluya huntu Jean Jansen. Bendishoná bo ta den e nòmber di Yeshua Masiah. E trabou di Dios por milager ta na kaminda. Algu nobo tin ku sosodé den bo bida. Bendishoná bo ta den bo trabou unda ku bo yega. Aleluya! Laga nos grita aleluya. Grita aleluya, rumannan. E palabra di Dios ten e mente ki tin poder. E palabra di Dios tin ki hopi kos. Den nòmber di Cristo Hesus, Eugenia, bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, Señor, oh Dios, bo ta bendiciona, Tata, nos ta bin Imelda Sofia dilanti bo trono. Gloria na Dios, Tata, danki, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa Imelda Sofia su bida. Danki, Señor, oh Dios, den mente cu Imelda Sofia ta hunto cu nos den unidad y un acuerdo. Den posishon, Señor, o Dios, pa, o Tata, pa risibí kosnan nobo di Bo. Den posishon, o Dios, kaminda algu nobo te bo tin ku sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, bendishoná den Imelda Sofia den mente ki Tata, o Dios, kamin engrandesé Bo nòmber. Na Bo tur honor i gloria, pasobra Bo ta e Dios Todopoderoso. Bo ta e Dios kaminda Bo kuminsá algu nunka por keda limitá. Den e nòmber di Cristo Jesus, Imelda Sofia mente ki risibí lokual ku Dios tin pa bo. Ruman, laga nos tur grita na Dios. Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida di Imelda. Danki pa su yunan, su nietunan, su kas, Señor, oh Dios, su ser kerido, tur ku ta rònt dje. Danki pa poder di bo glorioso den su bida. Bendishoná di Imelda, Sofia, oh Dios, Tata, huntu ku nos dilanti bo trono, kaminda bo sabiduria, konosementu, bo kompashon ku bo miserikòrdia tur mente ta nobo nobo. Aleluya, Tata, danki, oh Dios. Grita aleluya, aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Oh Dios di gloria, aleluya, Imelda Sofia, kaminda bo ta awo ku atmósfera a kambia kompletu. E atmósfera ta di Dios, e atmósfera ta Spiritu di Dios, kel kel bo milager tambe ta na kaminda. Aleluya, grita aleluya, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. E palabra ta tremendo, e palabra ta glorioso, e palabra ta kaminda algu di Dios tin ku sosode den bo bida, den bo kas, den bo hinta aki, den bida di bo yunan ku bo nietonan, den bida di bo ser kerido, Imelda Sofia, risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente ki. Aleluya! Gloria na Dios Tata, nos ta grita na bo den mente ki ta ranki pa bida di Giovanni Valentin. Nos ta bin ku Giovanni Valentin dilanti bo trono, Dios di gloria. Nos ta bin ku Giovanni Valentin, Tata, pa bo boluntat kosnan di abo sosodé. Bendishoná ta Giovanni Valentin den mente ki Señor, oh Dios, bo palabra ka bira bibu, algu nobo ka sosodé. Risibí, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, bo Spiritu Santu ka guia Giovanni Valentin den mente ki bintu ku nos, Tata, engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra bes Giovanni sa ora kuminsá dia ku bo, Dios, ta abo, ta abo, Dios lo gui'é. Danki, Tata, oh Dios, ke lo bo ta sufrí den bo, Dios, e mente ki ta un mente glorioso, ku abo laga bira lus. Cu abo duna pidi salud, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Bendiciona Giovanni Valentino, oh Dios, hunto cu nos den bo trono, Tata, bo trono di sabiduria y conocimento, Tata, protege, Tata, bendicione, laga e tin un dia tremendo dilanti bo, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata, danki, Tata. Rumannan, no lubida, nos ta riba Facebook Live, nos ta riba YouTube Live, anto riba Sintonia frecuencia di cielo radio. Aleluya! Gloria na Dios. Por ta tin algo dificultad di e ra e e encuentro riba djala pero e radio tambe ta drentando poco a poco e muziek tambe ta riba dje pero e radio tambe ta ey ey buta. Poko poko tur kos ta bini den e poder di Dios, tur kos ta kuminsá funshoná den poder di Dios, aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki pa nos ruman Rutmila Pers den mainta aki. Gloria na Dios, Tata Rutmila Pers ta huntu ku nos den mainta aki, engrandesendo bo nòmber. Yama bo tur danki pa tur kos, yama bo danki pa e dia, yama bo danki pa e lus, danki pa tur kos diabel den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Rutmila Pers, aleluya. Den e mente ke tambe ta grita aleluya. Rutmila Pers ta mundu ku nos gritando aleluya den mente aki. Rutmila Pers, Gloria na Dios! Bo milager tambe ta na kaminda den mente aki. E mente 22 di oktober 2025. Djarason, o Dios di gloria! Danki Señor, o Dios! Danki Tata, o Dios! Rutmila Pers sometiendo su mes na bo Spiritu Santu, biniendo huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, den unidat, den un akuerdo, pasobra e sa ku tin un poder. E sa ku tin algu nobo. E sa ku ta bo palabra ta prioridat den su bida. E sa ku ta bo de dòkter i bo tur dòkter. E sa ku ta bo de Dios Todopoderoso den nòmber di Yeshua Mashiach laga nos tur yama Dios danki. Danki Tata o Dios pa bida Rutmila Pers den mainta aki. Danki ku Rutmila Pers tonto ku nos Señor o Dios tambe sa Señor o Dios e poder di Dios e gloria di Dios tur kos ta di abo den e nòmber di Yeshua Mashiach o Dios Rutmila Pers grita aleluya na Dios. Rutmila, Grita aleluya na Dios, pasobra nos ta den unidat, nos ta den un akuerdo pa e trabou di Dios funshon, tuma posishon den bo bida, den bo situashon, den tur kos, pasobra ta Dios ta Dios, Dios Todopoderoso, ta Dios ta Dios, Alfa i Omega, aleluya, Tata danki Señor, o Dios, ruman Randolph Sancho por ta bendishoná, aleluya, Rutmila Pers, danki o Dios Tata, Pa bida mira su yunan. Danki o Dios pa su kas. Danki o Dios pa su ser kerinan. Danki pa tur ku ta rònt di dje. Danki ku ta bo boluntat ta kontinuá den su bida. Den nòmber di Yeshua Mashiach e momentu ki nos tur ta grita aleluya den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Nos mira pèrs bo ta bendishoná ta nos ta bin ku Kenneth. Aleluya! Gloria na Dios Señor o Dios. Danki pa ruman Kenneth Mackay. Kenneth Mackay o Dios den e meinta ki o Dios Tata. Den e mente ki, o Dios Tata, danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu, o Dios, ku a guia Kenneth Mackay den mente ki, ku Kenneth Mackay a bini huntu ku nos, e sa, o Dios, e sa ku e ta mehor di e kurpa, e kurpa di Yeshua, e kurpa, e kurpa, e kurpa kompletu, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki pa bini salú den bida di Kenneth Mackay. Danki, o Dios, e boluntat di abo den bida di Kenneth. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Kenneth un mente bendiciona bo tin. Tata, danki, o Dios, cu Kenneth mente ki Kenneth comprende y sa, Señor, o Dios, cu ta de Dios Todopoderoso, cu ta de Dios cu tin riba bo, Señor, o Dios, den e nomber di Yeshua Masih, o Dios di gloria. Bendiciona Kenneth ta de mente ki tata, o Dios, cabin, o Dios, na bo tur honor y gloria, pasobra mi sa cu te te porta, e sa, o Dios, ora bin bo dilanti tur mente, Señor, o Dios, e ta un dia bendiciona. Su yunan, su nietonan, tur lo ta protehá den e nòmber di Yeshua Mashiach. Mente kitado, o Dios di gloria, kende no kai huntu ku nos, kende no kai sala ku nos, tur grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bini kende den mente aki. Danki, o Dios, pa palabra. Danki, o Dios, pa boluntat. Danki, o Dios, e dia djawe ta bendishoná. Danki, o Dios, e kaminda ke ta kanda un kaminda glorioso den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Ministrá. Ministrá, o Dios, e mente ki den bini kende, o Dios Tata, danki, o Dios, kende huntu ku nos, huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono, o Dios, bo trono glorioso, bo trono poderoso, bo trono kaminda abo ta ministrá, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono di sanashon, bo trono di protekshon, bo trono kompleto, o Dios di gloria, danki pa bo Spiritu Santu ku ta ku ta ministrando den momento ki den bini kende. Bendiciona Kenneth Mackay ta den mente kita te palabra di boca bira pipo den su bida y ministrando den un caminda man den un por yega. Gloria na Dios, aleluya. Den 12 Central bendiciona bo ta, aleluya. Tata, danki, oh Dios. Kenneth, bo tin un caminda bendiciona we bo sanger di Cristo Jesus ta bo proteccion completo. Grita riba e sanger cada un cos cu bini bo bida pasobra e caminda cana cu Cristo no ta facil, e caminda cu Cristo tin su batayanan. Wak pa bo ta stabil, wak pa bo ta safe, wak pa bo ta huntu ku nos, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Señor, oh Dios, nos ta bin ku Geralda, Geralda Wang, aleluya. Oh Dios di gloria, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bida di Geralda Wanga den mente aki, Señor, oh Dios, ku bo palabra bira bibu, Señor, oh Dios, algu nobo a sosodé. Danki pa guia di bo Spiritu Santu den mente ki na bida di Geralda Wanga. Danki Tata, o Dios. Geralda Wanga huntu ku nos kaminda bo boluntat ta kontinua, algu nobo ta sosodé den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Danki, o Dios Tata. Geralda komprondé ku mente importante ta, ki importante ta pa Geralda Wanga kuminsá kuminsá e dia ku Dios, teme ku Dios, pa Dios bai su dilanti, guia su dia pepe bo yega un kaminda o Tata kaminá abo ke Señor. O Dios, e meinta ki Tata, o Dios, nos ta grita huntu huntu, nos ta grita den unidat, un akuerdo di danki, o Dios, pa bini Geraldo Wanga. Danki Señor, o Dios. Geraldo Wanga, o Dios, danki pa famia Wanga kompleto. Famia Wanga kompleto di Boneiru, di Jaro, tur kaminda, o Dios, di Kòrsou kompleto, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná, o Dios Tata, Geralda Wanga ta den mente ku Dios su yunan, su nietunan, su ser kerinan, su kas, tur e wanganan, tur e domakasenan, tur e kòfinan, tur e, o Dios, ta huntu den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios. Bendishoná, o Dios, Geralda Wanga den mente huntu ku nos dilanti bo trono. Huntu ku nos, Señor, o Dios, rondia bo, Señor, o Dios, kaminda bo ta ministrá. Tata, o Dios, sabiduria, konosementu, konosementu tur kos di abo, o Dios, Tata, tur kos di abo, Señor, o Dios, den bida di Geraldo Wanga, den e nòmber di Cristo Hesus, Dios, ministrá, Señor, o Dios. Ministrá den bida di Geraldo Wanga, Señor, o Dios, Tata, den su kas kaminda ta awoki, e atmósfera a kambia kompletu. Bo Spiritu Santu a poseshoná su mes, Tata, ministrá den su bida, o Dios, kaminda ta bo palabra, kaminda ta bo boluntat, kaminda ta tur kos ta di bo, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, ata bo poder, ata bo gloria, ta danki, o Dios, pa e sanashon, e purifikashon kompleto ku e sanger, e presioso sanger ku a ser deramá na ser Kalvario, ku a bin den bo kas awor, ku Jehová Rafa ta den bo kas, Geralda Wanga, risibí lokual ku Dios tin pa bo den mainta aki. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente ku ta un mente bendishoná, un mente ku e kurason di bo ka spera riba algu nobo di Dios. Bo milager a yega na bo porta, bo milager ta bati na bo porta, Geraldo Wanga. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, aleluya. Nos tur ta grita aleluya. Geraldo, grita aleluya den bo kas, grita aleluya, ma Dios danki pasobra bo milager ta trae dje porta, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, bendiciona bo ta Geralda. Bo yunan tur cos ta bendiciona. Dios ta mustra bo e caminda, e caminda di cana. Dios un porta habri, un porta habri, tene habri. E portanan cu Dios habri mes pra den boca Revelacion nunca lo cera. Anto esunnan cu Dios cera nunca lo habri. Un porta nobo habri pa bo Geralda. Ricibi locual cu Dios tin pa bo Geralda, aleluya. Risipí lokual ku Dios tin pa bo. Bo ta den bo ta den un bon direkshon huntu ku un grupo ku ta pará un aña kaba un aña i sinku luna den un akuerdo di orashon tur meinta. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. No laga nada pasa bo dilanti. Grita aleluya den bo kas. Aleluya! Pasobra e palabra di Dios yega kaminda mande no por yega den bo bida karaida. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Ruman no lubida bendishoná bo ta karaida. Ruman no lubida nos ta live riba YouTube, nos ta live riba Facebook, nos ta live riba Sintonia. Sintonia frecuencia di shelu radio ruman haleluya gloria na Dios danki tata oh Dios cu taba abri caminda danki oh Dios cu taba mustra nos danki oh Dios cu taba ta cana nos dilanti danki oh Dios tata nos ta deal cu hende nos ta deal cu bo Spiritu Santo den e meinta nan asina ki carni lo por yega tur Karni ta kablá na krus. Tur karni den mente ki ta kablá na krus. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios, Señor. Ministrá, Señor, o Dios. Ministrá, Señor, o Dios. Ora ba santo robo seteria laba soto. Aleluya. Gloria na Dios, ministrá Señor, ministrá den mente, kita nos di hamber di sed. Randolph Sanchez, Giovanni Valentin, ta riba YouTube. Tremendo bendiciona bo santa aleluya sosten rumannan nos ta live tur caminda locual cu Dios cuminsa tur direccion e ta bay glorioso aleluya tata danki señor oh Dios danki tata oh Dios laga nos tur grita aleluya na Dios grita aleluya. Aleluya! E palabra di Dios ta bisa, e palabra di Dios ta bisa na den buki di 1 Juan capítulo 3 versículo 22, Mira ki un amor grandi e Tata a duna nos, ku nos por wòrdu yamá yunan di Dios, i esei nos ta, nos ta yunan di Dios! Ta pará skibí, Yu di Dios bo ta, basta bo kere den e Yu. Basta bo kere den e Yu, e resureccion e nace. Aleluya, gloria na Dios. Papia, Señor, papia, Señor, ministra, ministra, oh Dios. Aleluya, gloria na Dios, Señor, oh Dios. Bendiciona bo ta, Señor. Bendiciona, tata, danki, Señor, oh Dios. Danki oh Dios pa nos YouTube live, Facebook live, Sintonia Frecuencia di Cielo tambe live den nomber di Yeshua Mashiach. Nos ta para hunto kinan, aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor oh Dios. Laga nos grita aleluya den bo cas pasobra bo milager ta trae bo porta. Bo milager a yega cerca bo. Para. Ta firme ku nos pasobra nos ta den unidat, un akuerdo rumanito den poder di Dios ta ministrá den un akuerdo pasobra Beibel mes ta bisa di Pentekost nan tur a bini huntu pero ora e kan Spiritu Santu ta ba den un akuerdo nan ta individual riba kada un el a ministrá ke mindi ami ke bisa bo bo ta huntu ku nos, nos ta den un akuerdo bo por ta kaminda bo ta pero e un akuerdo ku bo ta. E kandela di Spiritu Santu den bo kas kaminda bo ta ei. Risibió. Gloria na Dios. Tata, danki Señor. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Grita aleluya den bo kas. Grita aleluya den bo kas, pasobra e palabra, e palabra ta skibí, e palabra ta skibí. Un ta nada nada di ami mes. Lokual ku ta sosodé tor di ami ta ministrá te kaminda bo ta awe, pasobra un ta ta mi mes a lanta, ta Dios ta lanta mi pa papia den bo bida. Sòri pa bo kurason ta e tera fertil, kaminda simia tin ku kai manera palu, manera tera kantu riu, kaminda mata tin ku nase, palu tin ku nase saka bon fruta. Bendishoná bo ta den mente ku ku nos den sintonia frekuensia di shelu riba nos YouTube Ministerio Mi Ta Bendishoná i Facebook tambe Ministerio Mi Ta Bendishoná. Aleluya! Bo verbo bin den mente kuntu ku nos no ta nada di bo mes pasobra e karni a ser klabá na krus klaba te Spiritu di Dios a yama bo huntu ku nos den un akuerdo. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo santu. Aleluya! Tata Santu danki. Danki Señor. Danki o Dios, aleluya. Danki o Dios bo palabra. Danki o Dios tur kos di abo. Ministra Señor o Dios, aleluya. Danki Tata. O Raba Santo Robo sete dia laba Santo, aleluya. Oh Dios, aleluya. E palabra di Dios ta bisa, no lubida, no lubida ke te bes den buki 1 Timoteo nan kapitulo 6 versíkulo 12. E lucha ta un bon lucha di fe i kara na e bida eterno. I pa kua bo a wòrdu yamá p'e e bida eterno ta ora ku bo laga palabra bira bibu den bo. Ora ku bo muri e promé morto, dera tur kos pasado di kana den kaminda di Kristu. Kana den kaminda di Kristu i pa bo ta safe. I pa bo tin Cristo den bo como bo Salbador, pa bo sa cu bo ta salba, pa unda cu bo yega tin un luz ta sende cu nan ta bisa mi ke ta mane bo. Aleluya, guia dor e Spiritu Santo, e meinta ki, e meinta ki, e djarason ki, e djarason 22 di october ta un meinta cu bo por lubida pasobra Dios a haci algo. Revelacion 20, 20, Revelacion 3 capitulo versiculo 20 ta bisa e ta para na Porta ta bati, bo milager a yega. Risibié lag'é drenta p'e transformá bo bida. Un ta mi ta papia, e palabra mes ta skibí asina. Aleluya! Gloria na Dios! O Señor, o Dios, bendishoná nos tur tarum. Aleluya! Gloria na Dios, Randolph Sancho, bo ta bendishoná. Randolph Sancho, bo Giovanni Valentin, bo ta bendishoná. Kenneth Mackay, bo ta bendishoná. Ruthmila Pers, bo ta bendishoná. Imelda Sofia di Amsterdam, mi ta bendishoná bo ta. Aleluya, gloria na Dios. Laga nos tur para pa Dios. Para pa Dios, risibí, grita aleluya den bo kas. Pasobra esaki ta Dios a form'é. E relashon íntimo tur meinta. Bo ta den iglesia, bo ta nunka, bo ta den bo kas. Grita kon duru ku bo ke, papia kiko bo ke, pasobra e presensia di Dios ta kaminda bo ta awor. E shelu ta abrí. Nos ta den un akuerdo. Papia na Dios, pa Dios haña kaminda di ministrá den bo bida. Kaminda manda no por yega, awe Dios ke yega einan. Kaminda bo papia, einan Dios ke yega. A liber. Yama Dios danki. Bo yama Dios danki so ta hopi merda genoeg. El a comprende caba. Pasobra e ta e tin cu biba den bo curason. Bo curason ta su cas. Bo curason ta su cas. No lubida ke ta bini Salmo 119 diesun. Lo mi sconde bo palabra den mi curason pa mi no peca contra bo. Laga e palabra drenta den su cas bek pa proteha e alma di bo. Pasobra e alma ta di dje. E tin ku protegé. Aleluya, gloria na Dios. Gloria na Dios, sí Señor. Awe tu mente bendishoná. Awe tu mente ku Dios su nos fecha yera kabe kon e kuminsá kana. Awe tu mente kaba ku e poder nos nos a para den viktoria. Nos ta den goso. Nos ta tin goso den momentonan difísil pasobra si Beibel ta baba di dje. E batayanan tur ta di dje. Para firme. Ma e ta bisa den buk Santiago na un 12, Bendishoná ta kada para firme den momentonan di prueba. Apesar bo ta viktorioso, bo Dios ta e korona di bida pa abo ku ta e bida eterna. Para firme. E palabra ku ta biba den bo ta buta bo para firme. Pasobra Hesus, Hesus ta papia, no ta abo tin ku papia. Laga Hesus papia. No ta abo tin ku papia. Risibi mente aki. Aleluya, gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Grita aleluya den bo casa, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Yes. na Dios. Oh Dios, aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor. Ora bara Kenneth Mackay, Dordrecht kompleto ta bendishoná. Dordrecht kompleto, Kenneth, oh Dios, kompleto ta bendishoná. Aleluya, Enschede ta bendishoná. Aleluya, gloria na Dios. Giovanni Hoogvliet, Hoogvliet, e Spiritu di Dios, e Spiritu di Dios lag'é posishoná su mes den bo kas, Giovanni. Algu nobo drenta den bo bida, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, aleluya. Sí Señor, Angie Guy, m'a mira bo ker bisa bo, Angie Guy, lami splika bo kos, na Groningen i nana no tin un lus ku bo sali kuné den Victor Outreach. E lus ku bo sali kuné den Victor Outreach lag'é keda sendé. Wak pa bo tin tumento ku nos, Angie, aleluya, bendishoná bo ta, Angie. Bo kasá ta bendishoná, bo kas ta bendishoná. Tur kos, tur kos ta bendishoná, aleluya. Nos ta grita aleluya. E mente ki tu menta, un mente ku Dios a bota, a bota pa nos ta huntu anto, ministrando na otro. Rutmila Pers, mi sa ku bo t'ei, Dordrecht bendishoná bo ta. Dios ta e dòkter riba tur dòkter. Dor e fe ku bo tin, e milager a yega na bo porta, mi Rutmila. Bo a pers, bo ta perseverá pasobra bo sa lokual ku dòkternan a papia, lokual ku Dios bisa. Aleluya! Risibí bo sanashon dor di e yaganan di Kristu Hesus ku a ser derramá, ku e sanger ku a ser derramá for di Kalvario. Na bo porta awor aki. Ricibié, aleluya, gloria na Dios. Si Señor bendiciona bo ta, aleluya, Tata Santu, danki oh Dios, danki pa nos ruman Enchi Guy den Groningen. Caminda bo ta ruman, bo casá ta bendiciona, bo trabou ta bendiciona, e caminda cu bo ta cana awe diariamente ta bendiciona, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Ministra, Señor, oh Dios. Ministra den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Oh, e palabra ta bisa den buki di Juan, buki di Juan 5, versíkulo 6. Boso no a skohe ami, ma ami a skohe boso. Un taba yama Dios. Dios a yama bo. No oki, e ta bisa den Jeremia kapítulo 1, versíkulo 5, For di pa di ke bo mame ta konosé bo kaba, bo kaminata kompleto. Dios sa di dje. Ta e hendenan ta kabesura, pero awor sa yega momento ku nos tur tin ku obedesé na dje, pasobra mi ta bisa, Mi ta serka di bini. Aleluya! Danki Tata, danki Tata, o Dios, pasobra, pasobra El a duna nos e frutanan, e frutanan ku ta Hesus mes. E frutanan di Galatia 5:22 ta Hesus kompleto su karakter. Esei ora Hesus bira bibu den bo, e palabra bira bibu den bo, bo ta humilde, bo ta yen pasenshi, bo tin e amor inkondishonal. Anto segun bo ta perseverá tur mainta, segun bo ta duna Dios su gloria promé kos di bo dia ku ta e pan di kada dia den su presensia, anto bo ta risibí lokual ku tin pa bo. E palabra ku ta bèrdat, e palabra ku ta kibra tur yugo, e palabra ku ta Hesus mes, ku ta di prinsipio ta ke Tata, e tabata ke Tata, e mes ta e Tata. E mes tabata ke Tata, nada nada no eksistí ku ta bini di dje. Ke mira tormento den bo bida, bo problemanan, bo malesnan, tur ta di dje. Dis grita na dje. Grita na dje, proklamá su nòmber tur dia den bo bida, tur mainta den bo bida, aleluya, gloria na Dios, si Señor, aleluya, gloria na Dios, tremendo Dios ta, aleluya, gloria, tremendo Dios ta, mi rumannan, danki o Dios, nos ta riba sintonia, sintonia frekuensia di shelu t'ei on on. Aleluya! Gloria na Dios! Hasi bo mes di kas, ruman. E trabou ta di Dios, no ta di nos. Karni no por yega den e momento aki. E meinta na asina aki, e karni por yega. Pasobra e karni a ser klabá na krus kaba. Pasobra den unidat nos ta. Kaminda dos òf tres ta, hou di e palabra di Dios, einan e spiritu di Dios ta. Kaminda e spiritu di Dios ta, no ta permití karni. E spiritu di bèrdat, e spiritu di bèrdat ta manifestá. Gloria na Dios, aleluya! Bendishoná nos tur ta, rumannan. Aleluya. Danki pa kalidat, Señor o Dios. Danki, Señor o Dios, ku nos tur por grita aleluya den bo kas. Aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná nos tur ta, mi ruman. Aleluya. E trabou ta di Dios, no ta di hende. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Ministrá, Señor. Ministrá den mente aki. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Ale yes. Yes. Aleluya. Gloria na Dios. Yes. Aleluya. Aleluya. Ku bo sa ku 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 bo ku bo tin problema pa subi riba YouTube, bo por bira riba riba Facebook. Òf bo por tene nos bo por ta unda ku bo ta. E palabra di Dios ta yega te den te den e tuti. Tur kaminda ku bo ta, no por skonde pasobra Dios ta mira unda ku bo ta. Ora bo grita na Dios, unda ku bo ta, e ta tende bo. Ta p'esei awe mente mi ke bisa boso tur, bo por ta unda ku bo ta, ku bo tin Facebook, bo tin YouTube, ku bo tin YouTube, nos tin e frekuensia di shelu. Aleluya, gloria na Dios. Ten e sintonia bo mester ta ku nos. Ministrá, Señor, oh Dios. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya. Danki, Señor. Sí, Señor. Bendishoná Dios ta ki bon Dios ta, ruman. Aleluya. Ministrá, Tata. Ministrá, Señor, oh Dios, Tata. Aleluya. Oh, Rabba Santo Robo Soto Robo Zeta, aleluya. Tata, danki pa e dia djawe. Danki, Señor, oh Dios, ku ta bo palabra. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat. Danki pa tur kos, Señor, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Aleluya, esta dushi, esta bon. Gloria na Dios, Tata ministra, Señor, oh Dios. Oh, Rabba Santo, Robo, Sete, Reberia, Laba Santo. Aleluya. Para bon ku ta Alfa i Omega. Tur lokual ku Dios, tur lokual ku Dios kuminsá, tur lokual ku Dios kuminsá nunka por keda na mitar. Dios a kuminsá algu den bo bida, no taba kuminsá, pasobra tur lokual ku bo mes a kuminsá, un yega niun kaminda. Kaminda bo a kere bo a yega ei, no ta esei Dios ke. Pero Dios, ora Dios kuminsá algu den bo bida, nunka por keda na mitar. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor. Ministrá, Señor. Laga e adorashon, laga e adorashon posishoná su mes den bo kas awor aki. Papia na Dios. Kòrda bon, rumannan, e programa di mente ki ta di Dios e ta. El a, el a bini den bo bida pa bo pa krea un relashon íntimo abo so den bo momento awor aki ku Dios. Bo por ta na bo trabou, bo por ta onderweg bai traha, bo por ta den bo kas. Pero tin momento ku Dios ke Dios ke tin un komunion íntimo ku bo, pa e ministrá den bo situashon, pa bo papia lokual ku hende no tin mag e tende, pa bo papia lokual ku bo por a papia nunka. Awe Dios ke yega einan. Permití Dios yega einanan. Permití Dios ministrá den e situashon ei. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor. Danki, Tata. Danki, Tata. Aleluya. Oh Dios. Sí, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios. Pa Marisa hoy. Tata, na mente ki, Señor, oh Dios, nos ta bin ku Mama Tina dilanti bo trono, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa Marisa hoy den mente ki, Tata, oh Dios, ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu. I a bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber. Pa na bo tur honor i gloria, pasobra Marisa hoy sa, Señor, oh Dios, Tata, ora kuminsá e mente ku abo Den bo presensia huntu ku nos, ku su rumannan tur, o Dios, den un akuerdo, Tata, bo ta bai su dilanti den un dia bendishoná. O Dios di gloria, danki, o Dios, pa manera hoy, o Dios, Tata, ku a bini huntu ku nos, Tata, laga nos tur yama den unidat, Tata, danki, o Dios, pabia di Marisha hoy. Danki, Señor, o Dios, pa su yunan. Danki pa su nietunan. Danki, o Dios, pa su ser kerinan. Danki pa e famia hoi kompleto. Danki, o Dios, Tata, e boluntat di abo den e dia djawe den su bida. Danki, o Dios, pa e angelnan di abo ku ta kampa na den su kas awo ku ta nos ta hala Marisio hoi huntu ku nos dilanti bo trono. Bo trono kompleto, bo trono di grasia, bo trono di sabiduria, bo trono di konosimentu, bo trono di Lamentashon kapitulo tres versíkulo 22 ku 23, kaminda bo kompashon ku bo miserikòrdia tur mainta nobo nobo den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Ministra, o Dios, konosementu i sabiduria den mente di Divino Marisco hoy. Tata, danki, o Dios, ku e sangre ku a ser dermá na ser di Kalvario, o Dios, a yega den bida di Marisco hoy. Awor ki, o Dios, ku e Jehová Rafa ta manifestando den su kas, o Dios, pa e risibí sanashon kompleto den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Ministra, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, Tata, ku ta un voorbeeld pa su yunan. Danki, o Dios, Tata, tur, o Dios, Tata, ku bini na su kas, Señor, o Dios, nan lo bai den obedensia pasobra nan lo sinti atmósfera a kambia. Nan lo sinti angelnan di aba den kas di Mauricio. Danki, o Dios, pa e sanashon kompleto ke tin ku kapi risibí pasobra Dios bo a kuminsá algu den su bida. E trabou nunca ta keda na mitad, ta laga e conoce bo mas cerca, Señor, oh Dios. Laga e hala tur dia un chiki mas cerca di bo. Laga su stapnan keda cada riba piedra, Señor, oh Dios, den nomber di Yeshua. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta, Marisca. Oh, Tina, bo ta bendiciona. Ricibi locual cu Dios tin pa bo. Nos ta contento cu bo bini bek hunto cu nos tur manera. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Danki Tata, oh Dios, pa enchi gayo huntu ku nos. Bendishona ta enchi gayo, oh Dios, Espiritu, Espiritu Dios ku ta move na e peleton ki nos ta sali bai te den Groningen kaminda enchi gai ta einanan. Bendishona bo ta enchi abo, ta bendishona bo matrimonio, ta bendishona bo kas, ta bendishona bo trabou, ta bendishona huntu ku bo yega bo ta un bendishon pa ken ku bin papia ku bo, ku lo risibi un un palabra di enkurashamentu. Un palabra di sabiduria, un palabra di motivacion pasobra enchi e locual cu bo ricibi na Victory Ortiz tremendo para firme ta danki o Dios, danki o Dios abo Señor o Dios cu lo guia enchi, guia enchi o Dios caminda caminda abo ke, danki o Dios cu bo lo conoce potencial di abo cu tin biba den dje y e Ora Santo, aleluya. Yes, si Señor, aleluya. Danki Tata. Danki Señor o Dios, bendiciona nos tur ta. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Asina ki ruman tur trata nos ta bin ku Ana Maria. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios, pa bida Ana Maria den mente aki. Ana Maria, oh Dios, nos ta sali veleis tan tambe peloton di Spiritu Santu nos ta bai den Almere. Aleluya! Gloria na Dios Tata danki Señor oh Dios pa bida Ana Maria Ana Maria oh Dios den e mente ki Ana Maria tambe oh Dios Tata guia dor di bo Spiritu Santu pa lanta den mente ki e sa oh Dios ku tabata tur kos e sa oh Dios ta serka bo e tin ku bin oh Dios pa engrandese bo nomber na bo tur honor i gloria Señor oh Dios pa su dia ta bendiciona pa su negoshi ta bendiciona pa su ser ki ta bendiciona pa su yu ta bendiciona O Dios, pa tur locual cu tin cu sosode den mi hende ki ta bendiciona den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Aleluya. Tata, danki, Señor. Danki pa bo palabra. Danki, o Dios, pa tur cos di abo. Danki, o Dios, cu ta abo ta Dios Todopoderoso. Bendiciona Ana Marita, o Dios, cu rebina bo tur honor y gloria den mi hende ki, cu e palabra di bo bira bibo den su bida, Señor Dios. Cu algo no pa sosode, Señor, o Dios, nada na hende. Bendiciona ta, Señor, o Dios, e momento ki, Señor, o Dios, hunto cu nos, dilanti bo trono, Señor, o Dios, pa bo ministra, Señor, o Dios, ministra, Señor. Laga nos tur yama Dios danki pa nos ruman Ana Marie, Ana Marie di Almere, aleluya. Gloria na Dios, Tata, ministra, Señor, o Dios. Ministra na e momento ki, o Dios, den bida Ana Marie. Tata, laga Ana Marie conoce bo mas djacerca, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, aleluya. Danki Señor. Danki Tata. Danki Tata bo palabra Señor o Dios. Danki Tata pa Ana Maria o Dios Tata huntu ku nos dilanti bo trono. Kaminda abo ta papia, kaminda abo ta ministra, kaminda ta bo palabra den e nomber di Cristo Jesus Señor o Dios. Danki Señor. Danki Tata. Danki Tata o Dios Ana Maria su yu ta bendiciona proteha. Danki o Dios su yu su su ser keri tur. Danki pa e bida matrimonial. Danki pa tur kos di abo den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Bendishoná bo ta. Aleluya den nomber di Cristo Jesus Tata den nomber di Cristo Jesus dun'e forsa dun'e sabiduria dun'e mas konosementu Tata revelá bo mes mas profundo den su bida pa e por konosé bo mas ta serka den e nomber di Cristo Jesus aleluya bendishoné Señor o Dios bendishoné Tata o Dios manera abo ta bisa Señor o Dios. Manera abo ta bisa ku bo a konosé Anna Marie promé ku el a bai den barika su mama. Pa n'e momento ki Señor o Dios ata ke ta grita na bo bira e kaminata kompleto di dje, bo konosé kaba Señor o Dios, el a entrega total. Ta ta ministrá profundo den bida Anna Marie Señor o Dios. Ke bo konosé hopi mas djaserka, pasobra e ta anhelá o Dios Tata na bo presensia tur dia. Den e nomber di Cristo Hesus, danki pa bo Spiritu Santu, o Dios. Den e nomber di Cristo Hesus, bo ta bendiciona nos. Mi no ta, nos ta bin cu Johnny. Nos ta bin den Delft kinan be. Johnny, Dios bendiciona bo, Johnny. Por fin bo a bini, o Dios. Aleluya! Gloria na Dios. Johnny, pa bo sa, nos ta riba YouTube, Facebook, caminda bo ta canto, nos ta riba Sintonia Radio tambe, Frecuencia di Cielo. Amen. Y awor aki. Dios a bin te kaminda bo ta den bo kas. Aleluya! Gloria na Dios! Ministra, Tata danki o Dios pa bida Johnny den meinta aki. Danki Tata o Dios Johnny a bin hunto ku nos Tata pa e palabra di bo Dios tuma posishon den su bida. Danki o Dios Tata ku ta abo boluntat ta boluntat di hende den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria. Ministrá, Señor, o Dios. Ministrá bo palabra, Señor, o Dios. Ministrá bo boluntat i ministrá tur kos ken konosé. Danki, o Dios, ku Johnny bini na bo tur honor i gloria mente ki, Señor, o Dios. Tata, o Dios, Tata, pa, pa, pa bo por posishoná bo mes den su bida, dor di dje den su kas, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Danki, Señor. Danki, Señor, o Dios, Tata, pa e bida di Johnny. Danki, Tata, o Dios. Laga nos tur yama Dios danki pa bida di Johnny Martina. Haleluya. Danki, Señor. Danki Señor o Dios pa bida Johnny Martina Señor den mente ke Señor hunto ku nos Señor o Dios danki pa su yunan danki pa su ser kerí danki pa tur kos di otro kos nobo den su bida o tata bendishoná Johnny Martina den mente ki tata o Dios hunto ku nos dilanti bo trono bo trono di sabiduria bo trono di konosementu pa bo revelá bo mes mas profundidat di bo palabra den su bida pa algu nobo di bo sosodé den su bida den e nomber di Cristo Hesus Señor o Dios bendishoná Johnny ku hopi sabiduria i konosementu, Dios Tata, hopi miserikordioso, bo bo ta kuné, Señor. Laga e yega un kaminda, Dios, kaminda e por topa bo, Señor Dios Tata, den nòmber di Cristo Hesus. Revelá bo mes profundidat den su bida, Señor, o Dios. Tata, Johnny konosé palabra, Johnny konosé tur kos di bo, Tata. Habri e kaminda, o Dios, habri e kaminda pa bo yega mas serka di bo, Señor, o Dios. Tata, dun'é sabiduria i konosementu ke por para den kada kada kos ku ta bini riba dje den su bida. Den e nòmber di Cristo Hesus, bendishoná Johnny ta, su kas, su kasá, su yunan, o Dios, su nietunan, tur ku ta na kamin, tur ku ta rònt di dje, Señor, o Dios, lo risibí sabiduria i konosementu, o Dios, den Johnny su bida, ku ta ku ta pidi fe Johnny, o Dios, danki Tata, danki Tata ke ta protehá, ke ta ten e sombra di abo, ke ta ke ta ke ta ke ta ten e sombra di abo ke ta kana i ku bo manifestá bo mes den su bida. Danki pa e sanger tambe ku ta purifiká i protehá unda ke ta na su kas, unda ke yega, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná, Johnny. Aleluya. Mi ta kontento di mira bo. Nos ta kontento di mira bo, Johnny. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, nos ta kue, nos ta traká pa e peleton Spiritu Santu ta move bai, nos ta bai na Drachten, seka Poppy Pasial. Gloria na Dios, Señor. Bendishoná bo ta Poppy den mente ki o Dios di gloria tata danki danki pa bo Spiritu Santu o Dios ka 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 manifestá o Dios den e anochi den bida di Poppy Señor den su soño Señor tata ka guia den e mente ki ka bintu ku nos den bo presencia pasobra mi sa Señor o Dios ke ta pertenese na e kurpa e kurpa o Dios tin un spiritu e kurpa ku tin spiritu di bèrdat Danki Tata, o Dios, ke la sinti e bon, o Dios, den mente ku tu ku nos, Tata, ke la bini abo tur honor i gloria, engrandesé bo nòmber, o Dios, o Tata, danki, danki Tata, o Dios, ku Poppy Paschal huntu ku nos, ruman, laga nos tur yama Dios danki pa nos ruman stimá Poppy Paschal su bida. Danki Tata, o Dios, pa Poppy Paschal su yunan, su nietunan. Danki, o Dios, pa den drachten, o Dios, Tata, o Dios, ku e transformashon a tuma lugá den su kas, den su bida, i bo Spiritu Santu ku ta ministrá dor di dje, o Dios, ta yega un kaminda Manden di un poyega bendishoná bo pi pasial ta den e integridad. Tur honor i gloria ta na bo, tur kos ta na bo den nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Danki Tata ku papia duntu ku nos na bo trono. Ku su rumannan Tata, o Dios, ministrá den su bida. Ministrá lokual nan ku esaki ta papia di un señor hende di orashon. Tata sa, o Dios, su orashon ser tende. Danki pa bo presencia den su cas den momento aki. Danki, o Dios, Jesus. Jesus a tuma posicion den su bida masha tempo caba. Danki, o Dios, cada oracion ke ta haci, o Dios, ta yega mi no lo dushi dilanti bo trono. Danki pa manifestacion di bo Spiritu Santo den e nomber di Cristo Jesus. Nos tur ta na traha hunto cu popi spiritual, ta ruman. Spiritual e ta Poppy. Poppy bo sa bon bon nos ruman stimá. Spiritual e ta. Nos tur ta dia di Pentekost nan tur tabata huntu. Mi ta bolbe splika. Dia di Pentekost nan tur tabata huntu. Es den spiritu bèrdat e Spiritu Santu a manera kandela. Pero ora Spiritu Santu e kandela yega abou el a el a dil ku nan individual riba kada un. Awe mi ke splika bo. Por ta ki parti mundu ku bo ke, pero ku bo ta den un akuerdo ku nos den mesun ora aki, e Spiritu Santu tambe ta manera kandela kaminda bo ta ei. Papia bo kombe di risibí lokual ku Dios tin pa bo. Papia, papi, papia na Dios. Dios ke tende bo. Dios ke tende bo dolónan. Bo sa ku bo sanashon a tuma lugá kaba. Spiritual tur kos tuma lugá. Bo yunan ta bendishoná, bo nietunan ta bendishoná. Den nòmber di Cristo Jesus, den Drachten tin un gloria tremendo. Tata tanki o Dios ku bo ta glorifiká bo mes den Drachten dor di pueblo, aleluya. Bendishoná nos rumannan tur ta, aleluya, den nòmber di Cristo Jesus. Danki Señor. Danki Tata o Dios pa bida di Poppy. Danki o Dios ku Poppy a komprondé i Poppy sa o Dios ku ta Dios Todopoderoso i lokual ku Dios kuminsá Poppy nunka por keda na mitad den e nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta Poppy, aleluya. O tanki p'e sanger k'a ser deramá for di Kalvario k'a bini den direkshon di bo kas. E Jehová Rafa, e Dios di sanashon, ta den bo kas. Angelnan ta kampaná den bo kas. Papia na Dios pa Dios tende bo. Dios sa tur kos. Dios ke tende bo mes papianan papi lokual ku bo ke pa sosodé. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Señor, o Dios, bendishoná nos tur ta den mente ki un mente tremendo. Un mente glorioso, un mente kaminda boka Isaías 55 versíkulo 8 ta bisa, Pasobra mi mi pensamentunan no ta boso pensamentunan, i ni mi kamindanan no ta boso kamindanan. Ei mi ke bisa bo, ruman, e kaminda di Dios bo por konosé ainda. Pero Dios ta laga bo konosé segun bo ta perseverá den su presensia. E ta laga bo mira un punta. Anto bo mester por tende bon anto mira bon. Anto eseinan tur bo ta haña nan ora ku bo ta perseverá den su mandamentu ku su statutonan ku ta transformá bo. Anto bo ta mira i bo ta kuminsá tene mas kos te dje ku ta di mundu. E mes ta limpia bo tereno pasobra te a yama bo. Bon por yama un hende anto Bon ta buta e kaminda p'e kandre, anto bon ke bon ta sòru p'e e kumpli ku e kos. Ora bo yama un hende, bo e ta bai hasi e lokual ku bo ke. Dios a yama bo. N taba yama Dios. Awor ku bo ta den e tempu apropiá, somete bo mes pa e por alsa bo na e tempu apropiá. Bo ta kanando awor ku den un un grupo di orashon turmenta ku ta bayendo gloria pa gloria. Mi tin mester bisa bo. Pero bo mes a mira di unda nos a kuminsá, unda nos ta awor aki. Mi ke bendishon pa mi so, ma ta papia di buki di Deuteronomionan 28, i ta pa mi so ta e bon notisia, e ta bon notisia pa mi kaba, anto awor mi ke bira bon notisia pa esunnan ku konosé notisia ku ta e evangelio, ku ta e awa di bida, e awa ku a pasa for dje altar. Anto ora el a pasa for dje altar, Ora el a sali, el a bira un riu grandi, anto bai direkshon kaminda nunka palu nanse. Anto ora el a yega nan haña bida. Anto unda e riu e awa bai, e awa bai bai den todo se kaminda no tin niun bida, awa salu salu. Einan Beibel ta papia den buki Ezekiel ku ta tin hopi piská. Ke men di kaminda no tin bida, e lokual ku bo ta risibí ki unda ku bo yega tin ku duna bida pasobra bo tin ku papia kon bon Dios ta. Esei ta e bon notisia, esei ta e, esei ta e evangelio, esei ta e Hesus ku ta biba den bo. Bon por papia mas ke tin ku papia. Anto ora e papia e ta papia dje reino dje Tata. Aleluya, gloria na Dios. Bendishoná bo ta mi ruman. Aleluya, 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 gloria na Dios. Ara nos ta bin ku Shurendi. Ey Shurendi, ey mi ta kontenti mira bo. Gloria na Dios pa Shurendi, oh Dios Tata Shurendi, oh Dios, nos ta yama bo danki Tata. Danki pa ne mente ku Shurendi nos ta bai Den Haag. Danki pa bida di Randy, Señor, oh Dios. Date mente ku Randy tambe someté su mes na Spiritu Santu. Someté su mes na Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Tata ku bini huntu ku nos, pastor, ku si. Entra la ku pastor Elton resa pa Randy, resa pa mi. Mi ta kontentu ku bo someté bo mes, Randy. Bendishoná bo ta, Randy. Randy, bendishoná bo ta, aleluya, ku bo laga palabra di Dios bira prioridat den bo bida mente aki. Ku bo komprendé ku Dios tin ku bai bo dilanti, apesar di tur kos, Dios ta doño di tur kos, Dios ta mira tur kos. Pero dor di e sumiso di abo aki, pa habri un porta, Bijbel ta bisa, e porta di revelashon, e porta ku Dios habri, nunka mas por sera. E porta ku bo habri ki por sera mas. Pasobra lokual ku bo bai, e dia ku lo bo bai tin habri ta un dia bendishoná. Tata, danki o Dios ku Sorendi, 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 Sorendi bin, Sorendi bin huntu ku nos den mainta aki, o Dios di gloria. Tambe, tambe, o Dios, pa risibí algu nobo den su bida, pa e tin un dia tremendo bendishoná, Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, Tata. Laga nos tur yama Sorendi, Sorendi, bon bini, welcome huntu ku nos. Anto, danki Tata pa su bida, danki pa su yunan, danki pa su ser kerí, danki pa e boluntat di awe den su bida kompleto awe. Danki, o Dios, e dia awe ta un dia bendishoná. Danki, o Dios, pa tur frutanan, o Dios, Tata, ku ta di abo. Ora bo pon pie pa den dje, pero danki, o Dios, lokual ku e ke pa sosodé, Tata, o Dios, kuminsá ministrá den su bida, kuminsá laga e konosé bo mas di aserka, Tata. Danki, o Dios, Chorando huntu ku nos na bo trono, bo trono di grasia, Tata, kaminda ta bo ta papia, o Dios, huntu ku nos, huntu ku nos, Tata, e bèrdat tin kos di e libro den nòmber di Cristo Jesus, Tata, ministrá dor di e porta aki, e porta aki, o Dios, Tata, e palabra di bèrdat den su bida, kibra tur yugo, pasa tur fortenan abou ku ta pertenesé den su bida, den e nòmber di Cristo Jesus, duna e kurason nobo, e kurason di Ezekiel 36, 26, ku ta transformá ku abo ta yen e spetá bo ta biba den bo ta bo kas. Aleluya! Danki, o Dios. Danki, o Dios, pa obedensia. Danki, o Dios, pa bo palabra. Danki, o Dios, pa tur kos di abo den e nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, Surendi. Bendishoná bo ta, Surendi. Dia djawe bo tin un dia bendishoná. Tene duru na Dios. Apesar di tur kos, tur hende ku bin serka bo dis pasa ovi Hesus ku nan. Pasobra Tata di Hesus ta duna tur kos. O Hesus ta nabo tur kos, pa bini tur kos via Hesus. Den nomber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná su hende. Aleluya! Gloria na Dios! Ora ba santo robo sete, aleluya! Gloria, aleluya! Ora ba santo Dios, si Señor! Gloria na Dios! Danki Señor, oh Dios, aleluya. Araba senteria laba sataraba sonto. Gloria na Dios. Hij moet un adoracion. Un adoracion pa nos. Tin un adoracion. Pa nos bisa Dios. Laga nos bai bisa Dios, no? Nos stima, bo tin ku stima Dios. Stima Dios ku henter bo ser kompleto. Esei ta mandato di Hesus. Bisa Dios kon bo stima, aleluya, aleluya, gloria na Dios. Aleluya. Tata, danki Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, ta abo kambia tur kos. Danki Tata, oh Dios, e kurason ku bo duna nos, Tata, nos ta deklará, nos ta deklará kon nos stima bo, Señor. Oh Dios, aleluya. Oh sí, Señor, nos stima bo, Señor. Nos stima bo ku henter nos kurason, Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki, mi Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Pa semper. Oh Dios, ministrá, Señor. Laga laga e adorashon ministrá den bo kas, ministrá kaminda bo ta ei. Tendé anto bo papia na Dios. Bisa Dios kon bo stim'é, pa e por posishoná bo mes su mes kompleto. Laga e yega einan. Laga e yega einan. Danki Señor. Aleluya. Oh Dios. Oh si Señor. Rumannan, danki. Danki Señor, oh Dios. Ruman, nos ta riba YouTube. Ministerio Mi Ta Bendishoná. Nos ta riba Facebook. Ministerio Mi Ta Bendishoná. Anto nos ta riba Sintonia Frekuensia di Shelu Radio. Aleluya! Gloria na Dios! Lokual ku Dios kuminsá, nada, nada Dios no ta permití drenta meimei, asta bo someté bo mes na su mandamentunan ku statutonan. Nada no por drenta den kaminda ku abo Dios a habri bo dilanti. Anto ku bo ta fiel, bo ta kana den e bèrdat, ku bo a tuma desishon di para pa Dios, nada no por drenta. E ti ba bo kaminda nunka bo por a maginá bo, kamindanan di oro, kasnan ku bo por a maginá bo mes. Manera di Deuteronomio 28 ta papia di dje, pasobra e gloria ta di dje, e ta esun. E ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. No tin niun pa igualá kuné, no tin niun manera dje, i no tin niun Dios ku bo por grita na dje ku ta e, e Dios, e Dios, e Jehová, e Yahweh, e Yeshua HaMashiach. Aleluya! Danki Señor. Santu, santu, santu bo ta, oh Dios. Aleluya. Ora ba ba santo robo santo. Bo por ta unda ku bo ke, bo por ta riba YouTube, bo por ta riba Facebook, bo por ta riba radio. Pasobra e palabra di Dios a yega den bo kas te kaminda bo ta ei. Bo no por bisa, bo no ta tin radio, bo no ta tin kiko. Bo no ta. E palabra di Dios. Dios no por a warda mas te djadumingu pa bo bai tende. Pasobra hopi a keda kas, hopi ta keda kas, nan ta gaña riba iglesia, nan ta papia malu. Pero awe e palabra di Dios a yega te den bo kas, te den bo kama, te unda ku bo ta. Permiti Dios drenta den bo bida. Pasobra bon kere busk'é, Dios a yama bo, Dios ke pa bo bini. Ta por nada el a yega te kaminda bo ta ei. Aleluya! Gloria na Dios! Risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente i Tata Santu danki, o Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Tur kos ta un proseso. Mi ta siñando hopi kos. Mi ta siñando hopi kos, nos ta siñando hopi kos. Pero mi sa E kaminda ku Dios ke yega, e kurason ta anhelá na dje. Nos kurason ta anhelá na dje. Anto nos lo yega einan tambe. Aleluya, gloria na Dios, si Señor. Aleluya. E kandela ku boso ta mira mi tras aki, e kandela ta den bo kas. E flam lo por kima bo. Pasobra Hesus ta biba den bo. Ku Hesus no ta ku bo, e flam ta kima bo. Mantené e kandela ei asina pa bo sa ku bo ta pará firme. Pa bo sa, pasobra e kareda ku Hesus tin hopi kos ku laka pa e, pa bo kuri bai. Pasobra no lubidá, ora nan tabata den bote kuné, Nan a lag'é drumi, nan a lag'é fria. Anto e tormento bin, e mes laga tormento bin. Wak kon nan ta. No laga e boto, no laga awa drenta den bo boto. Wak pa Hesus ta bibu, bibu sendé den bo bida. Ora e tormento bin, bo mes si bo man par'é. Aleluya, gloria na Dios. Bo mes si bo man par'é pasobra ta e a yama bo. Ora el a yama bo, permitié drenta den. Pasobra ora el a yega den e tèmpel, el a kibra tur kos, tur bendimento di plaka, tur kos. E di ku nan, Aki ta kas di mi Tata, kas di orashon. Awe mi ke bisa bo, pa laga Hesus yega drenta den, permitié saka tur lokualnan punta di Dios, pasobra bo bida, bo bida, bo kas ta su tèmpel. E ta bini en e shushi, pero e ta si'e limpi. Permiti saka tur kos. Anto e ta saka e kosnan ku bo ta gusta. Bo ta kla pa esei? Danki Tata o Dios pa Adrian Bernadina den mente ki o Dios. Danki o Dios pa Adrian Bernadina Tata. Danki Tata. Danki bo palabra. Danki o Dios bo Spiritu Santu ka guia Adriano Bernadina den mente ki bini ku nos Tata. Nos ta bin o Dios Tata den Rotterdam. Bendiciona ta Adrian berdaderamente ki Tata o Dios ka bini hunto ku nos Tata o Dios guia dor di bo Spiritu Santo pasobra e sa Dios tabata doño tur kos. E sa o Dios Tata e kuminsá e dia ku bo Dios tur dia lo ta bendiciona. Esa, oh Dios Tata, oh Dios, abo ta Dios Todopoderoso, i tur kos, oh Dios Tata, ut e palabra ta di abo, e palabra ta di abo, i nada, nada no por bin stroba e boluntat di abo ku tin ku kontinuá den e bida di Adriana. Aleluya. Tata, awe oh Dios, laga nos tur yama Dios danki pa e bida di Adrian Bernardina. Danki, Tata, oh Dios, pa Adrian su bida. Danki, Tata, oh Dios, ku Adrian ta huntu ku nos, Tata, dilanti di bo trono. Kaminda bo boluntat ta kontinuá. Kaminda bo palabra ta prioridat. Kaminda, oh Dios, ta bo, Dios, ta guia. Danki, oh Dios, pa sumiso, oh Dios, na bo palabra, oh Dios, den momento ki Adrian huntu ku nos, Tata, oh Dios, pa bo ministrá profundidat di bo palabra, konosementu di bo palabra. Aleluya. Bendishoná bo ta, oh Dios di gloria. Aleluya. Den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Gloria na Dios, Tata bendishoná bo ta. Aleluya. Sí, mi ruman, ora mi bai compra. Danki, Tata. Danki ku Adriano huntu ku nos, Tata, e palabra di bo ka bira biba tur kos di bo ka sosodé, Señor, oh Dios. Pero bendishoná ta. Bendishoná ta, Señor, oh Dios, tur kos di abo ta, abo ta Dios Todopoderoso. Adriano, bendishoná bo ta. Aleluya. Danki, Tata, pa purifikashon di e sanger kompleto. Danki, oh Dios, Adriano, oh Dios, fuerte huntu ku nos, Tata, kaminda man den un por yega, Dios. Abo sa yega kambia tur kos. Danki pa e palabra ku tin ku bira bibu den su bida, oh Dios, ku tur lokualnan ku di abo ku tin ku sosodé den nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Yes, Adriano, un dia bendishoná pa bo. Laga laga alabansa i alabansa toka. Aleluya. Hopi kos, ruman. Mi tin ora ki Adriano bo sa kaba ora ki nos ta riba YouTube live. Awor ki nos ta riba Facebook live. Anto nos ta riba frekuen radio, Sintonia Radio, Frekuensia di Shelu. Live, tur tres awor ki. Ke men di Dios su palabra ta yega te kaminda bo ta. Te kaminda bo ta, bo tin chèns di tende awor aki. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Danki Tata. Danki Kenneth bo ta bendishoná, Randolfo ta bendishoná, Adriano ta bendishoná, Kenchi Guy, nos tur den nomber di Cristo Jesus. Sheri tera. Aleluya! Yes. Alaba Santo Robo sete, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Laga alabanza toca den bo casa hoor, aleluya. Ave ima, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Dios ya yera. Ave ima. Aleluya. Nos ta bezig awor e tremendo Dios ta, no? Awor ki ta e muziek so nos tin ku mi tin ku drecha riba e muziek nos tin ku kambia awor ki leke bira un tiki mas bunita riba e YouTube. Pero riba Facebook ta bon anto riba e radio ta bon. Awor ki nos ta bai awor ki nos ta bezig mi un gai ta bisa ku mi un beki pa yuda e muziek riba e muziek riba YouTube amen. Anto ora nos tin e completo pasobra tur cos ta completo ey Dios ta bon aleluya nos tur ta crece ruman. Awor ki nos ta bai completo completo pasobra mi ta kere cu mi ta bai trece riba djadomingo anochi pero mi ta kere den otro siman mi ta cuminsa cune riba djadomingo of djasabra anochi mi ta bai cuminsa predica tambe riba tur tres completo riba radio. No lubida e radio E sintonia dje radio ta frekuensia di shelu. Di frekuensia di shelu, anto bo ta mira e radio, amen. Bo ta mira nos ruman Shairon Yanga, anto ami ta ministra riba e radio, e radio tambe ta na mi kas, e ta na su kas tambe, amen. Gloria na Dios. Amen di tremendo. Gloria na Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Randolph Senjo, bendiciona bo ta. Aleluya! Gloria na Dios, si Señor. Ministra, Señor. Ministra plentemente aki den nos cada un su bida. Ministra den bo boluntad, Señor, oh Dios. Aleluya! Aleluya! Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Aleluya. Gloria a Dios. Dios ta kambia, ruman. Dios ta tremendo. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Oh, Dios, danki, Señor. Aleluya. Tremendo, ruman. Tremendo Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Oh, Rabba Santo. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Kurason limpi. Kurason limpi, limpi, ruman. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Limpi. Sí, Señor. Oh, Dios. Danki, Señor. Oh, Dios di gloria. Aleluya. Danki, Tata. Sí, Señor. Limpi. Danki, Tata. Ministrá, oh Dios, laga adorashon ministrá den bo kas. Laga adorashon papia den bo bida. Oh, danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Nos kurason ta bo kas, Señor, kurason limpi. Aleluya. Limpi. Aleluya. Mi Señor. Presensia. Aleluya. Santo Robo Sete. Aleluya. Limpi. Aleluya. Romita limpi. Aleluya. Ta Dios so por hasié, ruman. Dios so. Dios so ku Dios por hasié den mi bida. E por hasié den bo bida tambe. Limpi, limpi. Limpi, limpi. Dame aki. Aleluya. Señor. Dame aki. Señor. Kambia mi kurason. Atami aki. Señor. Señor. Mi aki. Señor. Serio. Kambia mi kurason. Atami aki. Señor. Oh, aleluya. Oh, Tata, thank you, Dios. Papi, bo ta bendishoná. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Kenneth Mackay, bo tambe ta bendishoná. Randolph, bendishoná bo ta, oh Dios. Mirna Brown, bendishoná bo ta. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Oh, Dios. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Marisa, hoy bo tambe bendishoná, Mama Dina. Aleluya. Gloria na Dios. Mira la cruz Medani, bendishoná bo ta den mente, aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor. Mi corazón lo mi ta limpi. Aleluya. Oh, Tata, thank you, oh Dios. Carlin, Carlincha, gloria na Dios. Tata, thank you, Señor, oh Dios. Tata, thank you, oh Dios. De momento que, Señor, así que, oh Dios, Tata, pelotón espiritual de ministerio me te bendiciona, Señor, oh Dios, con frecuencia, oh Dios, Tata di cielo. Sintonia, frecuencia, nos oh Dios, spiritualmente, nos te vai na permanente. Danki Tata, oh Dios, Tata, oh Dios, ta permanente pa pidi Carlin Torres, ta ser guiado por Spiritu Santo de mente que Señor, oh Dios, kayega na bo Dios, Tata, oh Dios, de mente que como bini, oh Tata, kapin grita na bo Dios, pa na bo tur honor y gloria. Danki Tata, oh Dios, Carlin Torres, de mente que Señor, junto con nos, la nos llamo Dios, danki, vayamos Dios, danki Tata, oh Dios, pa pidi Carlin. Danki pa famia Torres, Señor, oh Dios. Danki ku Carlin, Señor, oh Dios. E mente que Señor, oh Dios, Tata, un porta completo. Caminda bo evangelio ta drenta ministrar torte de famia Torres completo. Danki, oh Dios, pa su yunan, su nieto, su casa, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku ta bo ministerio, do ministerio di nuende, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, que te somete su mes. Na bo palabra, Señor, oh Dios, bo palabra pa un camino, bo palabra pa un camino, mantendo un por llegue de su vida. Danki, oh Dios, pa sanación ku tin ku tuma lugá den su vida. Danki, oh Dios, pa tur lo cual ya bo tata profundidad di bo palabra, ku tin ku ser revelá den su vida. Danki, oh Dios, pa atmósfera den su cas a cambia completo di momento que, oh Dios, ku bo Spiritu Santo tuma control kaba. Danki, oh Dios, pa komunikashon íntimo ku tin ku bo. Danki, oh Dios, pa kada pa kada inka solo dia grita na bo pa contestar. Bendishoná ta, oh Dios, oh Tata, tur lo cual nan ku bo cambia, tur lo cual nan bon ku bo trese den su vida. En el nombre de Cristo Jesús está bendishoná. Aleluya. Ta danki, oh Dios, Tata, pa sangre que se derramó pa el Calvario, que llega a su casa, oh Dios, Tata, que limpia su lugar, Señor, oh Dios, Tata, y trese mas pureza. Danki pa santidad den su vida. Danki, oh Dios, ku Carolina comprende cabo ku tabata Dios Todopoderoso. Ku tabata Dios, Tata di Alfa y Omega, Dios di Abraham, Isaac y Jacob. Ministra, Señor, oh Dios. Ministra tu bondad. Ministra, oh Dios, más sabiduría. Ministra lo cual quien comprende. Tata, thank you, oh Dios, que tabata ministrar en el nombre de Cristo Jesús, oh Dios de gloria, aleluya. Bendishoná ta Carlina, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, ku Carlina comprende Tata, bo palabra ta bibu. Anto bai bin den e nòmber di Cristo. Esta para Lamentacion, capítulo 3, versículo 22, ku 23. Ku Dios su compasión, ku su misericordia, ta tur mente limpi, limpi, anto nobo den bo bida. Aleluya. Den e nòmber di Cristo Jesus, Tata, ministra den su bida, oh, aleluya. Danki, Señor, Carlin, bendishoná bo, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Limpi, limpi. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata. Danki, Señor. Oh Dios, famia Torres completo. Completo, tur dia tin ku dobla. Tur lenga tin ku konfesá. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Oh, yes. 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 Oh Dios. Thank you, Señor. Ora baba basete. Oh Dios. Aleluya. Ora basanto robo soto, Señor. Ministra. Ministra, mi Dios, den bida di nos kada un, oh Dios, den mente aki. Danki pa alabansa, danki pa adorashon, danki pa e dia djawe ta bendishoná. Danki Tata pa kada orashon ku nos a danki, oh Dios, pa nos ruman Shairon Yanga, ruman, aleluya. Laga nos tur yama Dios, danki un bia mas double porshon pa Shairon Yanga. Bendishoná nos ruman, aleluya. Gloria na Dios pa perseverancia. Tur gloria na Dios, Tata, ku humildad pa bo glorifiká bo mes den su pensamentu, den su boluntat kompleto. E kaminda ku ta kana, oh Dios, pa yega, oh Dios, kaminda bo ke ta. En nòmber di Cristo Jesus, aleluya. Gloria na Dios, ata nos aki, Señor, oh Dios, entrega total. E kurason, manera bo ta bisa Ezekiel 36, 26. Limpi, limpi, moli, moli, e Spiritu Santo, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Danki, Tata. Danki Tata, aleluya. Bendishoná mi rumannan tur ta, ruman. Aleluya. Nos ta bin pa e vakansi bèk. Awor ki ta nos ta kuminsá. Rumannan mi sa, pero awor e kos e sonido E sonido ku e sèlnan tur ta bai yega na nan lugá, pasobra tur kos ta nobo nobo. Dios ta bon, no? Rumannan, mi sa ku nos a kuminsá. Tur kos ta kana bai nobo nobo. Wak pa bo bida tambe tin kos nobo den dje. Wak pa bo bida tambe tin transformashon den dje. Wak pa bo bida tambe ta bai gloria pa gloria. No ta nos so, abo tambe tin ku bai gloria pa gloria e kaminda Dios ke pa bo ta. Aleluya! Nos ta kanando awor ki tremendo. Bendishoná rumannan tur ta aleluya. Kòrda ku otro aña nos tin e samenkomst atrobe den zomer. Nos tur ta bini huntu. E aña ki ta mas fuerte. Mi sa mi sa den kua stat nos ta but'é, pero ta glorioso. Gloria na Dios! Jairo de Castro, nos ruman stima. Aleluya! Nos ta bai Nijmegen. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Santu danki Señor. Anke ta to Dios ne haera bendiciona bo ta e mainta ki ku Spiritu di Dios a guia bo ku bo bin ku bo rumannan huntu den e presencia di Dios. Haleluya tata danki o Dios tata pa Spiritu di Santo o Dios ka guia ne haera di mainta ki pa bin huntu ku su rumannan o Dios den un akuerdo den unidat di un akuerdo di orashon tata danki o Dios ne haera di kas di mainta ki tata o Dios ku sa ku ta te porta Ku sa, o Dios Tata, ki bendishoná ta ora kuminsá su dia ku Dios. Danki, Tata, o Dios, ku rabina bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo. Anto nos tur, rumannan, nos tur den un akuerdo ta grita na Dios, Tata, danki, Señor, o Dios, pa bida na Herrera de Castro. Danki pa su kasá, Richard. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki pa su mama, hopi bida i salú. Danki, o Dios Tata, bo boluntat kompleto den su bida awe. Danki pa su trabou. Danki pa e gloria di awe riba su bida. Danki, o Dios, pa e sumiso, Señor, o Dios. Danki pa e spiritu di obedensia. Danki, o Dios, ke sa ku e ta porta pa e evangelio, o Dios, e bon notisia. Ministrador di dje den su kas. Unda ke ta, Señor, o Dios Tata, nan ta mira e gloria. Unda ke yega, Señor, o Dios, ta un bendicion pa tur ku ta rond dje. Ken ku bin papia ku nan ta ricibi un palabra di encorashamentu, un palabra, o Dios, di bendicion. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, un palabra di motivacion, den e nomber di Cristo Jesus. Danki pa e ruman ki. Danki pa e ruman ki, o Dios, nere de cas, e familia de Castro completo di Nijmegen, e familia de Castro completo, o Dios, den, den Hengelo. E pone ta casa completo den Spijkenisse. Aleluya! Danki Tata, o Dios di de casa, su yunan, su yunan, o Dios, ta bendiciona, su nietonan ta bendiciona, o Dios Tata, lo tin exito y prosperidad den tur locual nan cu nan haci. Danki pa den momento ki na de casa hunto cu nos na e trono di Dios, e trono caminda Dios ta ministra sabiduria y conocimento, ministra, o Dios, berdad, ministra, o Dios, profundidad su palabra. Ku ser revelá den bo bida dia sabe na aire bo sa kaba bo tin un dia bendishoná na aire mi ke laga bo sa mi ke laga bo sa ora ki na aire nos nos ta bin fe Kòrsou nos a bai den un dimenshon mas altu nos a bai oh Dios nos tin e YouTube live awor aki nos tin e Facebook live anto nos ta riba sintonia tambe sintonia Frekuensia di shel riba radio tambe tur awor ki Dios ta tur kaminda ta ta ministra bendishoná. Mi a era pa kuminsá ku nos posá ku nos kuminsá posá e kaminda ku Dios ta bai. Laga e poder di Dios ta glorioso ta na bo bida pa bo tambe yega na dimenshonnan bo ta kanando sam sam ku nos. Bendishoná bo kas ta, bendishoná bo trabou ta, bendishoná bo obranan ta, bendishoná bo mannan ta, bendishoná bo bistanan ta, bo oreanan ta tende di Dios skèrpi. Danki Tata, o Dios, ku e pastor di bo kas ku ta Richard ta tende Dios ministrador di abo. Danki, o Dios, pa e spiritu di unidat. Danki, o Dios, pa tur kos di abo di Dios den bo bida. Un dia bendishoná pa bo Naira. Tur lokual nan konote di Dios, kada un stem, kada un palabra, kada un kos desigual ku ke bin den bo direkshon den e nòmber di Yeshua Mashiach a ser kondená i bai tera seku. Bo caminata cu Dios lo ta limpi anto puru si cu bo persevera, ruman. Nos ta e turmenta atrobe, aleluya! Gloria na Dios! Bo ta bendiciona, Naira de Caster. Bo ta den Morela de Caster di Hengelo ta bendiciona. Mirailo ta bendiciona, Tetch ta bendiciona. Mirelli den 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 Spijkenisse ta bendiciona. Den e nomber di Cristo Jesus, bo cas completo, familia Castro completo ta bendiciona. Oh Dios di gloria, nos ta bai na Kraai na Amsterdam awor ki. Nos ta bai na Amsterdam serka Shutelenaar, aleluya. Gloria na Dios den Amsterdam, Shutelenaar, oh Dios Tata, sometendo na bo Spiritu Santu, biniendo den bo presencia, oh Dios, pa engrandece bo nomber. Na bo tur honor y gloria, Tata Santu, danki, oh Dios, pa Shutele mente aki. Danki, oh Dios, ku Shutele a bini, oh Dios, ta den mente ki ta engrandece bo nomber. Na bo tur honor y gloria, oh Dios, pa Sheremi, pa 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 Sem, pa tur, oh Dios, su cas completo, oh Dios, el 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 a bini pa na bo di grita na bo Tata, danki. Laga nos yama Dios danki pa bini Shutela. Danki Tata, oh Dios, e boluntat di awe palabra di bo kabida biba algu nobo ka sosode den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, ministra, Señor, oh Dios, ministra bo palabra, ministra bo boluntat, ministra tur kos di abo, Señor, oh Dios, den bida Shutela. Tata, danki, oh Dios, danki, oh Dios, den momento ki, oh Dios, e profundidad di bo palabra. Bo ta ser ministrá, oh Dios Tata, ku e tin ku komprondé ku tabata Dios Todopoderoso. Danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e spiritu di obediensia den kas di Shudel, oh Dios, di Amsterdam. Mi kaminda ta bo boluntat tin ku kontinuá, Señor, oh Dios, pa Shudel a sigui bini huntu ku nos, pa nos hasi orashon, Señor, oh Dios Tata, pa e palabra ku ser ministrá dor di ami yega den su bida i transformá su kas kompleto, pa e pastor di kas e kuminsá para pa Dios. Aleluya! Den e nòmber di Cristo Hesus, Shudel bo tin un dia bendishoná. Asina ki rumannan nos ta yega na e fin di nos programa. Gloria na Dios! Bendishoná tabata ta. Rumannan, nuebe or ta bai yega, anto nos programa ta di shete or pa nuebe or. Anto ki ta pasa? Asina ki nos yama Dios danki, Tata Santu, danki Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, Tata, aleluya. Danki Tata, o Dios, pa bo palabra ku a ser ministrá. Danki pa tur kos di abo. Danki, o Dios, ku ta abo ta Dios Todopoderoso. Danki pa tur lokualnan ku bo hasi, Señor, o Dios, ta tremendo. Bendishoná bo ta, Tata, i mi hinta aki, Señor, o Dios. Kada un kas kabe nan mes, kada un kurason kabe, kada un ka bini huntu ku nos den un akuerdo, Tata. Bo palabra, o Dios, ta forma algu tremendo na kas. Danki pa bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa Kada un ruman ku ta huntu ku nos, o Dios, e pèrla ku nan a risibí den mente aki, pa nan mantenel e limp, mantenel, o Dios, Tata, pa henter dia ta bendishoná. Tata, o Dios, tur palabra, tur tur yugo desigual, tur plan dje enemigu ku bin riba kada un ku ta huntu ku nos den mente aki, Tata, laga nan ta fuerte, o Dios, pa nan por mira e yama riba e sanger i Kondená nan, tur lo ser kondená tur diabel, Señor, o Dios. Tur kos robes ku lo bin, tur plan dje enemigu, no por aserká nos. Kada un plan, manera ta para skibí den buki Isaías 54, versíkulo 17, ku niun plan dje enemigu lo prevalesé, lo prevalesé. Kada un plan dje enemigu ku bini lo ser kondená dor di e palabra di Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Un dia bendishoná pa mi rumannan tur. Gloria na Dios i Te mañan cu Dios ke aleluya. Aleluya. Si ato keda den sintonia rumannan, mi ke bisa rumannan tur rumannan por keda den sintonia di radio frecuencia di cielo. Esey ta keda 24 shete cu adoracion, cu tur co adoracion cu adoracion anto poco poco nos ta bin mi tambe tin predica. Pero awor nos a kuminsá kase, pero e ta den keda den sintonia ku e radio frekuensia di shelu, pasobra e tin adorashon. Anto mañan minta nos te atrobe riba radio frekuensia di shelu di shetor pa nuebor. Nos ta riba YouTube tambe di shetor pa nuebor, nos ta riba Facebook tambe di shetor pa nuebor. Amen. Gloria na Dios. Un dia Bendishoná pa rumannan tur. Ale, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor. Bo tabata Dios Todopoderoso.